Tuzing kan zapi ruahṭi awkah kaa thimmi Cathiang cu Number, Biakam Hlun, Number dal 11 caang 1 in caang 30 le caang 5 tiang kha a si i dihlak cu ka rak rel lai lo. Caang hranak kha ka rak rel lai. Moses nih mi hna cu an innchungkhar cio i an ṭah i an pale hna an thlam innka i an ṭah kha a theih i Bawipa thinhunnak cu a alh in a alh i Moses cu a lung aa lawm lo. Moses nih Bawipa sinah, "Zeicahdah na sal hi ṭhalo in na ka tuah? Zeicahdah na mit ka tlin lo i hi mi vialte hna phorhrit hi ka cungah na ka khinh? Hi mi vialte hi ka rak pawi hna maw? Nau cawnghramtu nih nau hnuk tlai lio a cawi bangin na ṭang ah cawi hna law, an pupa hna sinah pek awk in chiat kaa sermi ram ah kalpi hna na ti cu keimah nih maw ka hrin hna? Hi mi vialte pek awkah hin khuazei in dah sa cu ka hmuh lai? Zeitindah an ka ṭahhnawh i kan ei awk caah sa kan pe, tiah an ti. Hi mi hna hi keimah lawng nih ka pua kho hna lo. Mah thil hi ka caah a rit tuk. Mah tihin na ka tuah ding a si ahcun hmakhatte ah ka that ko. Na mithmai ah velngeihnak ka hmuh a si ahcun ka retheihnak kha ka hmuhter hlah, tiah a ti. Cun Bawipa nih Moses sinah cun Israel upa hna lakin pa 70 nangmah nih mi hna cung i upa le bawi an si ti i na hngalhmi cu ka sinah ratpi tuah hna. Cun tonnak thlam ah ratpi hna law khika ah nangmah sinah dirter hna. Cun ka rung ṭum lai i khika ah nangmah he kan i chawn lai. Cun nangmah cungah a ummi thlarau cu tlawmpal in ka lak lai i an cungah ka chiah lai i nangmah lawng nih na phorh nakhnga lo mi hna thil cu an in phorhpi lai. Bawmtu ah Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 33nak kha ka rel lai. Caang ruknak pakhat te ka rak rel lai. Hi hna vialte hi kan i zohchunh awk caah an si. Thil ṭhalo an rak duh bantukin duh ve lo awkah ralrin a kan petu le an lak i a cheu nih siasal an rak biak bangin biak ve lo awkah ralrin a kan petu ding an si. Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong aan serpiak hna lai. Hihi Pathian bia si, amah nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hi. Tuzing atu bantukin caanṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i tlangthiang a rak i pum khomi zumtu nan dihlak Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Tuzingka caan ah hin nan sinah chim dingin thla ka cammi cu Israel mi nih ramcar i an rak kal lio ah an tonmi harnak le tukforhnak siseh, cun Israel mi hna nih khi ruahnak sawsawh men si loin an nunnak taktak in an ton tikah an phunzainak le an harnak vialte hi nihin ni kan tonmi thil vialte he hin ruat ṭi ve hna usih law Pathian zeitindah kan i bochan lai i Pathian a bia cungah kan zumhnak hram kan chiah khawh lai i amah Pathian kan i hngatchan khawhnak ding caah Tuzingka caan ah hin nan sinah number dal 11nak hi thazaang pek dingin ka hun i timhmi a si. I Israel mi hna kha ramcar i an kal lio ah an hmurka in a chuak ngaimi pakhat cu zeicah hen Egypt in na kan chuahpi ti kha an phunzainak kha kan rel lengmangmi a si. Zeiruangah dah Egypt in na kan chuahpi ti kha Moses sinah an chim lengmang tikah Moses caah a har ngaingaimi a si ve. Cun Israel mi nih lampi ah zeidah kan ei lai, zeidah kan din lai, zeitindah khua kan sak lai, Hika thetse ramlak in maw kan thih lai tiah an phunzainak vialte hi Moses an hruaitu pakhat dirhmun ah a theih lengmang tikah hin har ngaingaimi a si. Nihin kan nunnak zongah kan tonmi paohpaoh hi hi a boruak pi ah hin kan puh dih i a zei paoh kha kan hruaitu hna cungah siseh, hi a boruak pi cungah siseh kan khin dih i kan phunzainak le kan harnak vialte zong kha pakhat cio nih hin kan chim cio ko lai ti ka ruah. A zingzan tam nifa tam tikah hi vialte kong ah hin zeitindah kan nun lai i hmaikum tiang he kan nung kho hnga maw? Hmaithla in tah zeitindah nun kan peh lai timi vialte zong hi kan hal caan tampi a um ve ṭheo lai. Israel mi hna Egypt ram zeiruang dah na kan chuahpi tiah an tinak caang pawl hi ka hun rel hmanh lai i Dal 11 caang 1 in caang 4nak ah kan hmuhmi cu cun mi hna nih cun Bawipa theih ah sifah retheih an innak ruangah khan an zai. Mah cucu Bawipa nih a theih tikah a thinhunnak cu a alh i Bawipa mei cu annih lakah a kaang i riahhmun kikam i a ummi riahbuk a cheukhat hna cu an kaang dih. Cutikah mi nih Moses cu an auh i Moses nih Bawipa sinah thla a cam i mei cu a dai. Cucaah cuka hmun min cu Bawipa mei cu annih lakah a kangh caah Taberah ti a si. Cun annih lak i phundang mi he aa cawhmi hna cu sa an haw ciammam i Israel mi hna zong cu an ṭap ṭhan i sa ei awk hei ngei u si law mu. Man lo i Izipt ram i ngasa kan ei le zil le pheiye le purun le piat le vankhawng kha kan hei ngai hna dah. Sihmanhsehlaw atu cu kan thazaang a car dih i hi mana hi dah ti lo cu zeihmanh zoh awk a um lo tiah Moses an phunzainak le Israel mi pakhat le pakhat an zapi bia an i ruahnak chung i an phunzainak an harnak kha kan hmuh khawhmi a si. Cun caang 18nak ah kan hmuh ṭhanmi cu Bawipa nih cu an ṭahnak, an retheihnak, an sifahnak a theih tikah tihin a leh hna. Thaizing ca i thianh u law sa nan ei lai. Zeicahtiah Bawipa theih ah nan ṭap i aho nih dah ei awk sa kan pek lai? Izipt ram vial ah khan kan vaa nuam ṭung ti nan ti caah cucaah Bawipa nih sa an pek hna lai i nan ei lai. Zeicahtiah nan lak i a ummi Bawipa cu nan hlawt i a hmaiah zeicah hen Izipt ram khan kan rak chuah tiin nan ṭah caah tiah ti hna tiah Bawipa nih Moses kha a fialnak kan hmuh ṭhan. Pathian nih an harnak a theihpiak hna i a pek ko hna. Asinain Bawipa nih Egypt ram a chuahpinak hna a ruang le kha lamtluan ah harnak an tonmi an ruah tikah Pathian nih hi ram in a kan chuahpinak a duhmi le a kan tinhpiakmi ti kha an hngal kho lo i lampi an ei awk an din awk ti le rawl an har tikah Pathian sinah an ṭahnak an phunzainak kha tunai kan hun relmi a si. Del 20 le del 1 cang nganak ah kan hmuh rihmi cu cun mi hna nih cun Pathian le Moses kha an zai hnawh hna i zeicahdah ramlak i thi awkah hin Izipt ram in nan kan chuahpi? Zeitintiah rawl a um lo, ti a um lo i hi rawl ṭhalo hi hi rawl ṭhalo hi cu kan fih tiah an ti. A zingzan in an eimi mana kha dal 20 le dal khatnak an lamthluan ahcun hi rawl ṭhalo tiah an kaa in a chuak i hi rawl ṭhalo hi a fih in kan fih tiah Pathian sinah an zainak kha kan rel. Exodus dal 14 cang 11nak kan relmi cu Egypt ram an chuah i rili sen an phak lai i an hnulei in Egypt ralkap nih an hun dawi hna tikah ziah na kan chuahpi? Egypt ram ah khan rak um selaw tiah kan in ti. Egypt ram i sal si kha kan duh deuh tiah kan in ti. Hika hmun in thihnak in cun sal si kha kan caah a ṭha deuh tiah Moses kha an zaihnawhnak kan rel ṭhiam. Israel mi hna an phunzainak kan rel tikah hin an ton taktakmi thil a si. Egypt ram ah an ngai ṭhan, Egypt nun an ngai ṭhan, Egypt rawl an ngai ṭhan. Pheieti le vankhawng piat ngasa hna a lak te van ei kha an ngai ṭhan. Ni ni caan ah hin zei bantuk ram ṭha hmanh nih pheieti in a lak a pe khomi, a ram i aa dormi refugee pheieti a lak in a pe khomi ram an um lo. Cu lio caan i Egypt kha zeitluk in dah an rak rum i an rak ṭhawn i zeitluk in dah Israel mi kha an khuasak tintuknak ahcun nuam taktak in an rak chiah khawh. Sanain Pathian nih a tinhpiakmi hna hi Egypt ram i nuam ngai i khuasak kha a rak si lo. Zeicahdah Pathian nih Egypt ram in a chuahter hnanak kong a ruang kha sal an tan lio i an tonmi thil kong in siseh, an chuah lai i Pathian nih a kamhmi hna ram i kal ding a fial hna tikah hin zeidah a chimh chih hna i a ronh hna ti kha Bible ca kan rel tikah Egypt sal an tan ah khan kan hmuh khawhmi cu Exodus nih a ṭial tikah Israel mi cu an karh ngaingai. An karh ngaingai. Faro nih a hmuh tikah khan ya hi hna hi an ṭhawng chin lengmang ko hi ta, an kan tei te ko lai hi ta. Nikhat khat ah hin hi Egypt ram ah hin bawi hei si te hna selaw, kan uk te hna selaw, Moses zong kha siangpahrang fanu i fapa aa lakmi a si tikah a sullam cu hmailei an siangpahrang te ding si. Hi pa nih kan uk te selaw zeitindah kan si ti lai? Kan caah thinphang an si lo maw ti khi a khuaruahnak ah a tel ṭheo lai tiah ka ruah. An tam tuk cang i kan ca hin ral an si kho. Cucaah cun hrem hna u, rianhrang ṭuanter hna u, kha hlan nakin fak deuh in hrem hna u ti khan Faro nih nawl a chuah. An hrem hna nain an karh ṭhiam i kau chinchin ah an i ṭhek tiah a ti. Egypt mi nih cun kau chinchin i hmun kip i an i ṭhek tikah khan Israel mi cu an huat chinchin hoi hna. A ṭih zong kha an ṭih fawn hna. Cu tikah sal hrem bantukin khan fak khun in hrem hrem ṭhan hna law kha sal hremnak bak ah a khumh in khumh hna u tiah nawl a chuah ṭhan. Rian har phun zakip kha rumro in ṭuanter hna u, rian hrang ṭuanter hna u tiah Exodus kan rel ah kan hmuh. Cu lawng cu si rih lo. An hung karh ṭhiamṭhiam tikah an fale kha that hna u ti si ko. A sullam cu an miphun kha hloh ah a ṭha lawlaw ti khi si. An fapale that hna u ti cu Israel miphun tlau hna seh. Hmailei ah hi hna phun hi um ti hna hlah seh tinak a si. An fapa hi that hna u law tiah nawl a chuah ṭhan i an fale vialte cu an thah i cu an ṭah aihramnak vialte kha sal an tannak ah kan hmuhmi a si. I anmah Judah mi Poland ram in London ah a pem i an pupa hna chan a um i khua a sami Rabbi an saya a simi Jonathan nih hitihin ca a ṭial i A luatmi Pathian nih cun luat tein amah biak kha a duh caah Izipt ram in a kan chuahter ti. A luatmi Pathian nih cun minung zong kha luat hna seh ti a duh i cu lawng si loin luat tein kan bia hna seh ti kha Pathian nih a kan duhmi a si tiah a ṭial. Cu i a pehmi pakhat cu zei a si tiah cun luatnak hi ramkhel nih lai a rel ngaingai i ramkhel thawngin kha luatnak zong kha a chuah khawh bantukin kha ramkhel thawng zongin a rawk kho zungzalmi kha si. Cucaah Moses nih hin a miphun zeitluk in dah a dawt i Pathian nih zeitluk in dah miphun Israel mi kha a dawt hna tiah cun nawlbia a pek hna. An i uknak ding an nunnak caah a simi nawlbia kha a pek hna i cucu zeicahdah a kan pek tiah cun biaknak hi zei bantuk uknak hmanh nih hna a hnawh i a tlaih hip khawh lonak hnga ding caah a si ti kha amah nih cun ca pakhat a rak ṭial. Nihin kan ram kong tlawmpal te kan sining ruat usih law. Nihin ni caan atu kan i pumhnak kan biakinn hi kanmah biakinn kanmah biakinn te min te bak in license kan nei kho lo. Kanmah ta a si kho lo. Mirang chan lio i MBC sinah license an tuahmi min kha kan i hrawm dih. Cucu a Baptist ram paoh kha MBC min kha kan i hrawm dih. Biakinn chung i kan nih nih dotla ngai tiah kan ruahmi kan nih ṭhit umnak hi kan Kawlram phung upadi ahcun phunglut a si lo. Tayawin a si lo. Kanmah le Laimi le Laimi kan vai si kan va si caah Khrihfa kan si caah hin zeihmanh nih a kan dawn lo. Kawlram ah khin va um si law, miphun dang ah khin vai ṭhi um sual si law, harnak buainak pakhat khat va tong sual si law, hi kan i ṭhit umnak lehhmah hi pakhat hmanh biaceihnak zung ah chuahpi in biachimnak nawl a nei khomi catlap si lo. Culawng silong Khrihfa kan sinak nih hin covo vialte a kan sunghter. Kan reng a kai kho lo. Kan Lairam te a peng pakhat te hmanh ah khin zung uk bawi kan si kho lo. Cu lawng si rih loin kha hlanpi ah kan rak ton cangmi thil ah khan biaknak puai, conference, civui, cawnpiaknak tuah kan duh paoh ah hin tuahnak nawl halnak ca ṭial hau. Cucu a hlan kan thlakhat in ṭial a hau rih. Nihin ni kan ton cuahmah mi ah hin kan biakinn a kan khanghpiakmi le a hrawhmi hi Laitlang lawngah 50 a si. Cu thil vialte kan ton. A si kun ah zeicahdah Egypt ram khan kan chuah kun ti khi nihin ni caan ah bia kan i hal ve ko lai tiah ka ruah. Zeicahdah Pathian nih zeiruang dah kha Egypt ram an chuah i lampi an har an phunzai tikah khan Pathian nih an cungah zeiruang dah a thinhun ti kha Hitihin Salm ah Salm ah fiang tein kan hmuh. Salm 78 Salm 78 cun 105 106 khi va rel ṭhan u law khika khin a kan hmuh khawh. Cu i a chimmi cu kan duhmi rawl cu na kan pek hrimhrim lai tiin Pathian cu an hneksak. Pathian cu an thangchiat i Pathian nih cun ramcar ah cun cabuai cu a hung kho ngai hnga maw? Lungpi cu a tuk i ti cu a chuak hluahmah taktak. Asinain rawl cu a kan pe kho ngai hnga maw? A mi cu sa a kan pe kho ngai hnga maw? An ti. Cun an chimmi cu Pathian nih a theih tikah an cungah a thin a hung. A mi cu mei in a hrem hna i an cungah a thinhunnak kha a ṭhang. Zeicahtiah amah kha an i bochan duh lo i a kan khamh lai tiah an zum duh lo. 105nak le 106nak kan rel tikah Pathian nih ram ṭha kan pek hna lai tiah bia ka kamhmi hna kha an zum duh lo te. Nini caan ah Egypt ram kan chuah tikah hin hi mi vialte nih aho sawm loin aho fial loin a duh in kan duh khawh lo kan chuah takmi hi Pathian nih kan lungthin chung cio ah rian a ṭuan caah a si. Aho hruaitu pakhat mawh a si lo. Atu aho a kan tlangtlatu sualnak ruangah tlamtlin lo ruangah pakhat hmanh aa tel lo. A si kun ah zeicahdah Pathian nih Egypt ram in a kan chuahpi hnga hi tluk in kan har hnga ti kha Cu bantuk an har lio caan ah Pathian nih zeitindah a ti tiah cun sihmanhsehlaw van kha bia a chimh i rak ka ngaithiam u law. Van, van kha bia a chimh i a inn kha a innka kha a hunter. Van, vancung cun rawl Vancung cun rawl a run pek hna. An ei awk mana changreu kha a run thlak hna. Pathian nih an duh zat in a pek hna tiah Pathian nih kha an ṭah aihramnak le an ngaihchiatnak le an tuarmi vialte cungah Pathian velngeihnak kha kan hmuh khawh. Cu ahcun a pehmi pakhat tu cu an ei lio an khim hmanh an khim hlan ah khan Pathian cu an cungah a thin a hung i an mi ṭhawng bikbik kha a thah hna. Israel tlangval ṭha bikbik kha a thah hna tiah a ti. A cungah chimmi a biapi bikmi cu zeicahdah Pathian kha Israel cungah thinhun tiah cun amah kha an i bochan duh lo i a kan khamh lai ti kha an zum duh lo caah a si. Korin cakuat pakhatnak dal hra cang ruknak chung kan rel tikah khan hi hna hi hna vialte hi kan i zohchunh awk caah an si thil ṭhalo an rak duh bantukin duh ve lo awkah ralrin a kan petu le ralrin a kan petu a si te. Hi thil ṭhalo a timi hi a Hebrew holh biafang ahcun number dal lei khat cang 30 le cang linak i cucaah cuka hmun cu Kibrot Hattaavah tiah ti a si i zeicahtiah khika ah khan sa a hawmi kha an vui hna ti. Sa na kan pek lo tiah an zai Pathian sinah an ṭap i Pathian nih a ngaihpiak hna na i a pek hna. Asinain sa an ei an khim hlan ah Pathian nih an cungah rai a tlunter ti kha kan hmuh. Cuka zawn ah khan hi Gibron timi biafang Hebrew holh hi Greek holh in kan leh tikah cun thil ṭhalo a timi biafang he aa khat. Thil ṭhalo an duh. Hi kan Lai holh ahcun zei khi dah si ti ahcun mitthit khi si. Kan Lai holh ah mitthit timi cu kan duhmi pakhat kha kan mit a thi. A ṭhat lonak zong nih a thimi cu hna hnawh kho lo. Zeitluk a chia dingmi thil zong nih a mit a thih cang caah zeihmanh nih a ṭhialkam kho lo i cuticun kha bantuk mitthit i duhnak kha mitthit kan timi hi a ṭhami can ah kan hmang lo. Hei duh tuknak, hei duh fah tuknak, hei duh tuk ruang i hi thil hi midang ca zong a ṭha lo timi zong hei zawn hei ruah ti lo i Kan Bible cu kan Bible ca biakam thar ah khin Jude ah khin zeitindah caang 12 nak a ti ah ticun ningzah hngal loin an ei an din i anmah zawn lawng an i ruat tiah Israel mi hna lampi kong i an tonmi kong kha a chim. Mah zawn ruahnak le mithitnak le cun mah zawn ruahnak le midang hi zeitindah an um ve hnga ti ruahnak zong tel loin kha sa an einak le an duh tuk an hawt tuknak le anmah lawng mah zawn lawng an ruahnak sining kha hika kan hmuh khawh a si. Pathian nih Pathian sinah Moses nih thla a cam tikah an herhmi a pek hna. Van innka kha a chimhpiak hna i van innka vancung in an ei awk kha rak thlak hna. Mana a pek hna. Asinain cu Pathian nih van innka in a thlak hnawhmi hna cungah cun duhfah tuknak le mah zawn lawng i ruahnak hakkauhnak he an hman tikah Pathian nih cu thil cu rai a tlunter ti kha kan Paul nih cu kong ah kan chimmi cu mana changreu a pek tik hna hin tam deuh aa cher khomi zong hi tam deuh an ngei hlei lo. Tlawm deuh aa chermi zong hi tlawm deuh lawng an ngei hlei lo. Cucu Pathian nih a pekmi hna thlarau rawl le ti a si a ti. Thlarau rawl le thlarau ti a si. Thlarau lei rawl, thlarau lei ti kan timi cu kan lungput kan ziaza tiang a kan uktu lungput le sining kha chim a si. Mana an rak char i an rak ei ah khan Pathian nih a uk hna. Mi tampi kha rak uk hna. Mi cheu cu Egypt ram an ngai i Kha mana an tincomi Pathian nih a pekmi hna cungah i lawm loin Pathian cungah an phunzainak kha an caah harnak a petu a si. Nihin kan sining ah hin thil ṭhalo hi kan duh tuk ve sual maw ti kha nanmah cio in bia i hal ve law tiah kan sawm hna. Mah zawn lawng i ruahnak, keimah ka ṭhat a ka za tiah i ruahnak, kha mitthitnak kha kan siasal hakkauhnak kha vialte hi a kan hrawktu lawng te an si. Cu bantuk thil ṭhalo kan duh lonak hnga ding caah cun Pathian nih Paul nih a hrilhfiah tikah Pathian nih nifatin te a pekmi hna thlarau rawl le thlarau ti te kha an ca rak ṭha bik. Ni ni caan ah kanmah le sining tawk cio in kan hmuhmi ti le rawl cungah hin kan i lawm lo sual maw ti hi nihin ni caan ah ruat ṭhan hna usih law. Kan mana changreu kan cabuai cung i a ummi kan khokheng, kan bukbau, kan rawl chiahnak inn ah a ummi kanmah le cantawk ti le rawl te ah hin lungawi loin ram ṭhat lio i Egypt ram ngasa le sa kan haw sual maw? Cu vialte zong cu i ruat ṭhan hna usih law tiah kan sawm hna i hika zawn ah biapi bikmi cu rawl eidinmi kong nih hin zeitluk in dah an lungput an ziaza a hrawh khawh hna ti kha kan hmuh. Nihin ni zong a si ve ko. Kan eidinmi ti le rawl kong, kan i zuar thlainak a maw, kan ngeih ning kong a maw, hi vialte ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimmi kha ruat ṭhan hna usih law a pennak le a ram tu kha kawl hmasa hna usih. Kan rawl kong zongah Pathian pennak le duhnak kha kawl hmasa hna usih. Kha Judah mi Rabbi an timi pa nih a chimmi pakhat cu Judah mi nih Lanhtak puai fatinte thilnu phulh lo changreu kan ei tikah hin kha hlan i kan temtuarnak vialte philh lonak caah kan eimi zong a si ee te. Sal kan rak sinak, kan rak luat lo ning vialte kong hngalh ṭhannak caah kan rak hman. Asinain cu thil pakhat ca lawng ah cun a si lo ee ti. Pathian nih Egypt in a kan chuahpi i luatnak, a luatmi miphun ah a kan sernak, philh lonak caah ni ni caan tiangah kha changreu kha kan hman ee ti. Cu a pemi cu thaizing kong ah a lungre thei i thaizing kong ton a ṭihmi nih cun an changreu kha mi an hrawm duh hna lo. Sihmanhsehlaw a changreu mi hrawmh a duhmi hna nih cun hawikomhnak le ruahchannak an ngei. Mi kan hrawmhmi changreu cu kan nganfah philh lonak ca lawng ah si ti lo. Mi nun kan hrawmh tikah, mihar kan bawmh tikah, hnabei dongmi ruahchannak he kan hnemh hna tikah hin vawlei ah luatnak kan umter a si ee ti. Cu luatnak cu Egypt ram in Pathian nih a kan luattermi luatnak he cun Pathian pennak kha vawlei ah a luatnak he cun kan tlunter ee tiah Lanhtak puai an tuah fatin ning nihin ni caan tiang an tuah ning kong kha kan chimh i kan hmuh. Nihin ni caan zong ah hin kan har ngaingai ko. Kan har ngaingai nain Pathian nih van innka in a kan thlak tiah ka ruahmi cu ramdang kan u kan au hna nih khuaruahhar in a kan zohkhenh. Kan ei kan dinmi vialte Pathian nih nihin ni caan bantuk kan tonmi thil kong hi a rak ruah cia ca hin a hlan kan in ramdang ah a rak phakter cang hna i a rak phakter chung hna i nihin ni caan ahcun zeihmanh ahohmanh phunzai loin kan ei awk caah chungkhar pakhat cio kan khuasaknak cha a lamkip in van innka in Pathian nih mana a kan pekmi hi hi cungah i lawm hna usih law kanmah le kan donmi zat kan cabuai cung i a ummi zat rawl kong ah khan Pathian sinah lawmh bia a chim khotu kan si ahcun cu lungthin put cu Pathian he kan i hawikomhnak hmanthlak a langhtertu a si lai. Cu lungput cu kan ziaza, lungput le ziaza a ngeihtertu a si lai. Ei awk din awk kan nei lai lo tiah ṭhatlonak lam a panhmi cu a dang zong khi tah. Ei awk din awk khi kaa dangdang kan va hmuh hlei maw? Kan i khat cio dih kan har ning cio. Sinain hi kan eidin kong ah kan lungput a fiangmi cu kan thi lai lo maw tiah thil dang a panhmi kan um ko. Kan nung kho sual lai lo tiah ṭhatlonak a panhmi kan um ko. Cucu kan ziaza, kan lungput a langhtertu hmanthlak a si ko. Na nunnak Pathian nih thlua aan chuahmi kha cutiang lawng si rih lo. Nangmah nih kaa za lai maw za lai lo ti lawng na ruah ahcun Pathian nih kha thil na caah harnak kan caah kan ziaza a rawhtertu ah a siter khawhmi si caah na hmuhmi na neihmi lila hmanh kha na innpa chakthlang caah nunnak chang a cheu khomi si ding kha Pathian nih a kan duhpiak a si. Cu nunnak chang na cheuh tikah khan ruahchannak na pek a si. Pathian nih a kan khamh hrimhrim lai tiah ruahchannak na, na pek a si. Pathian he hawikomhnak na ngeihpi a si. Cu nunnak cu nihin ni caan zongah hin ruat ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Cun a donghnak ah Moses nun a thilrit a ṭhumhnak kong langhter ka duh. Cang, dal 11 cang hranak ah Moses nih a tonmi kha ka relmi kha nan van hmuhmi a si. Moses nih a phorh rit cu zeidah a si? An, chim, an chungkhar cio i an harnak kong, rawl an ngeihnak kong, rawl eiding kong an harnak kong, Egypt ram an ngeihnak kong kan hmuh. Kha lio ah khan Moses a bia kha van ruah tikah a har ngaimi cu. Hi retheihnak vialte lawng hi keimah nih ka phorh khawh lai tiah maw na ruah? Ka puak khawh lai tiah maw na ruah? An rit tuk. Ka puak kho lo. Mah tihin na ka tuah ding a si ahcun hmakhat te rak ka that deuh ko tiah a ti i na mithmai ah velngeihnak ka hmu si ahcun ka retheihnak kha ka hmuhter hlah tiah a ti. Cu tikah cu retheihnak le Israel mi hna ṭahhramnak phunzainak vialte cu zeitindah Pathian nih amai milhpiak te ahcun hruaitu 70 a thimter. Hruaitu 70 a thimter i cu a thimpiakmi hna cu anmah le phun cio i upa lawng ti khan a thimpiak hna lai. Nin ni holh in cu collective leadership tiah kan ti. Anmah le phu cio in i ṭhithruainak kha a langhter duhmi a si. Cu tikah hi anmah le phu cio nih khan anmah le phun cio kha an ṭhithruai hna lai i anmah le phun cio thilrit kha an phorh lai tiah Pathian nih Moses a fial. Hi Moses a fial tikah uar a um tukmi cu Moses nih hin kha nun aa ṭhumh khawhmi cu a nawlngaihnak kha a cheuh khawh hna. Minung nih hin kan kut cungah a ummi nawlngaihnak cheuh hi kan i harh tuk. Hruaitu pakhat kan si tikah hin midang cheuh kha kan i harh tuk. Sinain Moses nih cun a rianṭuannak hruaitu a sinak kha hruaitu dang 70 sinah khan a cheuh khawh hna. I ṭhithruainak le nawlngaihnak a cheuh hna tiang lawng si loin Moses cungah Pathian nih thlarau a chiahmi kha a cheuh rih hna. A sullam cu a taksa thinlung thlarau aa ṭhum kho tinak a si. Moses nun aa ṭhumh ning cu a taksa, a thinlung, a thlarau in Pathian sinah aa ṭhum kho dih. Bawipa nih hruaitu 70 a thimpiak tikah lunglawm tein a cohlan. Cu 70 hna nawlngaihnak le ṭuanvo vialte zong kha lunglawm tein a khinh hna i cu lawng si loin amah nih thil ti khawhnak Pathian nih chiti a thuhnak thlarau a cung i a chiahnak zong kha lunglawm tein a pek hna. Kan nunnak ah hin kan thilrit kan i ṭhumh khawh tawn lomi cu kan thlarau taktak hi Pathian sinah a ṭhum kho lo. Thla cu kan cam ko nain kan lungput ah Pathian zumh duh lonak ti kha rak um peng. Pathian hin rawl a ka pe kho taktak hnga maw? Cabuai cu a ka hunh piak kho taktak hnga maw timi zumh duh lonak te he kan i fuh panh tikah kan thilrit kan ṭhum kho lo. Na taksa i dinhnak cu lente i celh naa din kho lai. Na lungthin khuaruahnak cu bia ṭha ṭha va ngai. Zum lotu bia ṭha ṭha zong va ngai naa din kho lai. Na thlarau lawmhtertu cu Pathian lawnglawng a si. Cu Pathian sinah cu Pathian nih a fialmi vialte lunglawm in a nawlbia kha a cohlan i aa ṭhumh khawh tikah Moses cu a khing a zaang ngaingai ti kha a nunnak hi kan hmuh khawhmi a si. Nihin kan ram kan tonmi ah hin kan ram buainak hi ka chim cang kha mi pakhat kong a si lo. Kan zapi tein kan phorh ṭi dingmi kan phorh a rit ciomi thil hi kan zapi tein kan i tel dingmi a si. Mi pakhat kong a si lo, chungkhar pakhat kong a si lo, bu pakhat kong a si lo. Kan miphun kong a si caah kan miphun ning in hi thilrit hi kan phorh ṭi ding a si. Cucaah cun hruaitu i kan thimmi hna hi an thilrit phorhpi awkah lunglawm tein kan i timh awk a si. Lunglawm tein an thilrit kan phorhpi hna awk a si. A phunzai tiang lawng si loin an thilritpi kha phorhpinak dingah kan tuah khawhmi tampi um. Pathian nih kan hruaitu hna i an cungah thlarau a chiah ti zongah kan zumh hna i kan hruaitu hna i Pathian hi lio caan ah kan thimpiakmi hna si tiah kan zumh hna i hi thilrit vialte kan zingzan meh kong, kan khuasak tintuknak kong, kan ral kong i an lungretheihnak vialte hi kan nih zong nih phorhpi tim ve hna u sih. Kan ram buainak kong ah hin Moses bantukin thil ti khawhnak zong aa cheu bau i kanmah le khap sang le veng cio maw, kanmah le chungkhar cio in maw, kan ti khawhnak cio in aa tel khomi, si ve kha a rak biapi ngaingai. Bawi Jesuh Khrih nih kei ka seihlam cu toidornak a si, nawlngaihnak chungah hin a si tiah a kan chimh. Kei ka san ka seinam kaa phorhmi cu Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi phorh duhnak kha a si ti kha kan chim. Cucu Israel mi hna caah cun Pathian nawlbia kha nan nunnak si ti si. Khi nawlbia khi biakam thar i nawlbia le thawngṭha kan timi ah khin kan cawh lo ding a biapi ngai. Hi Torah timi cu cawnpiaknak ti khi si. Nan nunning nan nunnak ca vialte cawnpiaknak khi nan zulh ahcun nan thil a rit mi vialte a zaang lai tinak khi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih khan ka sin in nun cawng u, kei ka seinam cu toidor nun kha a si. Nawlngaihnak kha a si. Cu nawlngaihnak cu Pathian nih zei hi dah tuah seh ti a ka duh timi tuahnak ah khan kaa ṭhum kho. Cucaah cun dal 11 a tonmi thil vialte Moses tonmi vialte kan hun rel dih hnu i dal 12nak ah cun Pathian nih Moses kha zeitindah a ti tiah cun dal 12 caang thumnak khin Moses cu vawleicung mi vialte lakah aa toidor bikmi a si a ti. Amah cu lai a nawng pa si ko nain Pathian nih tuah a timi tuahnak ah a lung aa ṭhum khomi pa a si ti kha kan Moses nunnak hi a tlangpi kan zoh tikah biapi tuk in khua zawn a ruahmi thil pahnih um. Cucu dinnak si. Dinnak a um lawngah kan miphun hi luatnak a um lai tiah biatak tein a ṭan caah Egypt ram a chuahtakmi zong kha a va kal hnawh ṭhan i luatnak aa aupimi si. Cu luatnak cu vawleicung khuazakip kan phaknak ah hin Israel mi nih hi luatnak Pathian i Egypt ram a ṭhawng tukmi in a chuahpi khawh ko timi luatnak hi miphun dang namnehnak sal a tangmi vialte ca zongah hin thawngṭha siseh ti kha Moses nih aa zuammi a si. Cun a pahnihnak ah cun zei a si? Ngakchia kha nan cawnpiak zungzal hna lai ti kha a si. Nan fale kha hi thil vialte hi nan chimh ṭhan zungzal hna lai ti kha Salm zong a nolh lengmangmi a si. Cucu Moses nunnak a biapi te a chiahmi a si. Pathian nih hin tukforhnak le harnak a kan pek tikah hin chuahnak lam zong aan serpiak hna lai tiah Paul nih a chimmi hi a hmaan tuk. Kan in khawh lo leng a si hrimhrim lo. Chuahnak lam um ko. Chuahnak lam ah khan na chuak duh maw chuak duh lo, na zum maw na zum duh lo, naa bochan ngam maw bochan ngam lo, Pathian hin a ka khamh hnga maw khamh hnga lo, na zumh duh le zumh duh lo kha a si. Cucu Paul nih hi mi vialte Israel mi nih an tonmi hi kan ca zongah cawnpiak awkah Pathian nih a ṭialmi a si tiah Korin Khrihfabu hna kha a tahchunh hna. A sullam cu Israel mi nih an tonmi hi Laimi kan tonmi zong he tahchunh khawh a si. Kannih ca zongah cawnpiak awkah Pathian nih a kan pekmi a si. Deuteronomy dal riatnak khan zeitin a ti kha? Nan nipuan hmanh a ṭeh bal ṭung lo. Pathian nih hin nan nunnak ah an cawm hna kha ta. Nan nipuan hmanh a ṭeh lo kha ta. Hi vialte an zohkhenh hna i harnak an pek tik hna hin aa tinhmi cu zeidah si? Ka nawlbia hi an zul taktak lai maw ti hngalh a duh caah a si. Pathian hi tlangpar ahcun a duhnak zulh hi kan si a ṭhat lio ahcun, kan rum lio ahcun, bawi kan i nuamh lio ahcun Pathian nawlbia zulh hi a ol ngaingai. Tlangpar in ṭhumh kan si i nelrawn kan phak si ahcun Pathian hi kan Pathian zong a lo tawn lo. Asinain kan philh lo dingmi cu kan Pathian cu tlangpar zong ah Pathian a si, nelrawn zong ah Pathian a si. A kan khamh hrimhrimtu Pathian zong a si. Cucu Israel mi hna nih tehte an khaan i Salm 106 ahcun Pathian dawtnak le zaangfahnak cu hi tluk kan ṭha lo kan sual ko nain hin Pathian nih cun a kan zaangfah a kan dawt ko i kan tonmi vialte kan ruah ṭhan tikah hin Pathian nih a kan khamh zungzal ko, Pathian hi thangṭhat si ko seh ti an ti. Nikhat khat ahcun Pathian hi tehte khaan cawk loin kan thangṭhat te ko lai ti khi ruat ṭhan hna usih law. Atu bantuk caan ah hin Mirang holh cun different roles kan rian tlaihmi cio khi aa dang cio ti khin i ruat thiam hna usih law. Hi thilrit pi tu hi tin kalpi ṭi dih hna usih law. Nikhat khat luatnak kan phak tikah cun hi luatnak hi a zeiti hmanh in hriam le nam zong a nei lo bakmi nih hin hi puarhrannak pi chungin an luat kho ko timi hi luatnak hmangin Pathian pennak hi tehte a khang chinmi miphun si ve ko hna usih ti kha tuzing ah sau nawn tein nan sinah thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih kan zapi ca thlua kan chuahpiak ko seh.